Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, mocinho dja N ben. Mocinho, boa tarde pa tudu algen. N ta spera ma tudu algen sta dretu na paz di Deus. Oji N ta ten da dos verdadi, N dura N ka da dos verdadi, oji N ta ten da dos verdadi ali. Pamodi vida sta fudidu. N ta spera ma tudu algen sta dretu, nho ba ta partilha manenti. Dja N ben pa ben da ke verdadi. Ami timenti ka da N soku na boka N ta fla. Nho ben, nho ben, nho partilha pamodi oji N sa ten papia. N sa ten papia, N sa ta ba na undi ki N ta inspira, na undi ki N ta inspira ki N ta fala. Dja N trabadja, dja N ben di nha trabadju. Pela un kuantu ki munta algen ta fla ma N ka ta trabadja pamodi ami mo ki N tene so pa ma N kume karni. Nho ba ta ben, nho ben, nho ben pamodi N fla nho, dja N dura, dja N dura N ka da dos verdadi. Oji N sa ta da, N sa ta da un dos verdadi pa uns. Pamodi sta algen ki sta frontadu na mundu mosi. Obrigadu Maria Mendi. Mosi nho ba ta partilha pa troka un kuladera pamodi ke debe mosi. N ten N sta di fera di live. N ta fla mosinhu munti algen ki nhos pidin amizadi N ka podi seta pamodi N ten 5000 amigu. Nhos entra na nha perfil nhos ta sigin nhos ta konsigi oia nhas videos kenha ki gosta ku kenha ki ka gosta ku tudu. Mosinhu, oji N sta ta nda, N ka sta ta da kulpa so omi man no. Ten un kusa ki ta fladu ki N obi la di pikinoti, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. N ta torna ripiti, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Mas ta ten algen. Ki runhu, mosinhu. Ten argen ki é mau. Ten argen kurason pretu. Ru pretu, fi. Boa tardi, boa tardi, boa tardi pa tudu mundu. Mosinhu, nho ba ta partilha kel vídiu li nsin. Pamodi, mosinhu, ka ten nada más tristi la undi ku ta paga renda. La undi ki bu ta ku ta deta ku bus fidjus, la undi ku ta sta ku algen, é la ku ta sufri. Abo bu ta, mosinhu, nhos oia un kusa li. Mosinhu, N ta atxa kel parti li injustu. N ta atxa-l injustu, mosinhu. Mosinhu, timenti nu ka móre, nu ka ta sabe mo ki nu ta pasa. É tristi. Mosinhu, ami N oia algen runhu. Dja N oia algen ki aves N ka ta fla ma é ser umanu. Pa tudu ku ba N kula dja mosi, nhu ba ta partilha, pamodi N kre papia la na undi ki N ta inspira. E alén di ke papia, N ata fla un monti fofokeru pa para. Mosinhu, ami N ten boka di fofoka, si N bota fofoka na nha vida, mi tanbe N pode fase u mesmu. No pera, mosinhu. Mosinhu, Olá manu, pasa. Aí, tem garoca hoje? Pois eu passo lá. Mozinho, eu um kusa ali. Dja N fla un bes, N ta torna fla. Mozinho, vive enganadu é tristi, mozinho. Mesmu tu é otu algen ki sabe, mes é ka, speransa ka sta la. Ma mosinhu kusa, mosinhu, pa nu faze un kusa. Anos é ser umanu. Ka ten nada más sábi na mundu bo ku bu família ben unidu, mosinhu. Si ka nhos ta briga, si ka nhos. Ma basta nhos ta ken ki ka ten rezon ta fla N ka ten rezon, nhos pô pas. Mosinhu, u ta odja algen dintu si kasa ki e kunpra, ki e djunta kes kunpra, u ta odja algen ta ben ku un. Ser umanu di Afrika ta da di tudu bu ta oi argen dintu si kasa ta sufri mosinhu mosinhu so labanta sedu pa manhan ki nu ta bai trabadju ki nu ta ba trabadju so ke labanta ku ta ka labanta dintu friu ku txuba ku bentu ku strubada ku tudu. Mesmu kel poku ora ku ta ten dintu bu kasa, bo ka ta konsigi sta filis. Gosi ten algin ki é runhu. N ta fla nhos, N ta fla, ami N sabe, ami N ka ben mundu pa tudu tenpu no. Mosinhu, N ta fla nhos verdadi, 50 pur sentu di kabuverdianu é infilis. É infilis, mosinhu. Ta vive ku margura, ta vive ku tristeza, ta vive ku amiasa, ta vive bu ta oia otu ku mudjer ku maridu ta mata kunpanheru na kasa di kusé. N ka ta fla pamodi é duedu. Kenha ki é spertu ta sabe kusé ki N sta ta papia. Bu ta oia algen, mi, omi ku si mudjer, ki es ten fidju, nhos ka sta más. Mosinhu, nada nu ka ben ku el. Anos úniku kusa ki nu ben ku el é nos Zekinha ku nos Zeka Diabu ki nu ben ku el. So kel-la ki nu ben ku el. É kel-la ki nu torna ba ku el. Nu, nada más nu ka ta ku. Ku kel un fatu ku nu ta pui bistidu pa, pa txon ba straga. Más un kusa. Mosinhu, N ta fla nhos un kusa. Fase li mé, paga li mé. Dja N odja ki ia paga. Dja N odja ki ia paga. Mosinhu, kastigu di Dios ka ta durmi. Mosinhu, ami N ta fla un kusa, ami N kasadu ku el ki N ben di koi di Kabu Verdi tanbe, sima un kualker omi. Ami N pode sta dintu kasa ku mudjer ki nu ka nu ka ta da ben, mas pa N dizejau mal, pa N tenta otu ta panha ropa di kel otu pa leba pa kasa di pa li pa fasi mal pa. Traves di kusé? Di kusa ku ka nasi ku el. Traves di kusé? Di Mosinhu, tu é algen mesmu. Mosinhu, ami ka ten kasa, ka ten karu, ka ten mota, ka ten bisikileta, ka ten pora ninhun ki ta pun sta dintu ku algen ki N sabe ma nu ka tra sertu pamodi, mosinhu, li na Europa tudu kel ku kre ten bu ta ten, basta bu ten kel li. Si bu ka ten kel li, nada bu ka ta ten. Si tudu bê bu ka atxa dinheru, bu kore pa kafé, tudu bê ku atxa dinheru, bu ba pa un pedrinha, tudu bê ku atxa dinheru, bu kore pa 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 so kuza eradu, nunka bu ka ta ten. Mas, mosinhu, mas tristi, bu ta labanta sedu bu ta trabadja. Bu ta ben ku algen la di Kabu Verdi, ô ómi ô mudjer, má ki ben ta txau ku bu kusa, nhos ta trabadja, nhos ta kunpra, ka ta da sertu, ô ta dizeja mal, otu ku vontadi, mosinhu. Mosinhu, algen ten koraju di fla nau a el, a nha dizeju é pa e móre pa N fika ku tudu. Mosinhu. Ami N ta fla un kusa, un kusa ki N ka ta skese ti N móre. Nha mamai inxina-m, Aku ta sai di kasa da mô na testa urasa. Aku txeu ta da mô na testa urasa. Un kusa ki N sabe, kusa ki N ka gosta pa fase, N ka ta fase-u. Bu ta oja algen ta ba trabadja ku un rostu pisadu, bu ta oja dintu bus tristi. Pamodi kuzê? Pamodi la undi ku ta paga renda, la undi ku ta krê ba diskansa kabesa, é la ki sta kansa kabesa. Bu ta algen ta kunpra kasa na Europa ta sta ku omi a ku ta sta ku omi tudu kusa a ki sta dretu e bunitu mosinhu e sima algen a ku ten fomi atxa kumida e sabi ma fartu nada e ka sabi e sima algen a ku mesti trabadju o atxa trabadju e sabi ma so ta paga bu fatura so ta sabi di bu fidjus ma gosi ningen ka ta ka ta preokupa ku fidju ma nau gosi algen a ta preokupa a ta preokupa so ku kuse so ku vida di kel otu so ku vida di kel otu. Bu ta atxa algen? Mosinhu, ami N ta fla, ami, ami N parse ma Deus faze-m diferenti. Ami N ta fla un kusa, mi N ta sta kasadu ku, mi ta, mi ku nha mudjer, nu ta sta gosi, nu ten nos kasa kunpradu, nu ten nos karu kunpradu, ka ta da sertu. Mosinhu, ke ki Deus da xuxu ka ta toma, mosinhu. Ke ki é di bo é di bo, se ka di bo, ami ka pamodi ma N sta dintu kasa ku mudjer, nu ka sta djuntu, nu ka ta, ka ta rebenta zeka diabu, ka ta nada, ta vivi na sufrimentu, mosinhu, ta vivi na amiasa. Bom, nton i algen alves ku sabe ma ma bu ka kre sta ku el, so pamodi nhos ten kusa juntadu, abo dja abo dja bu ta dizeja kel algen mal, dja n'we ta kore pa kasa di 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 kel-li pa ma pa pa pu kel-li di oru, abo ka pode ten nada. Mosinhu, mosinhu, N ka ta papia dretu pa N ka ta pasa di na algen. N ka ta pasa di na algen. Ami aki N txiga na bera riu, N ta kumesa papia, mosinhu, mo e e ten algen ki ta pasa mo e propi. Mosinhu, mosinhu, timenti nu ka móre, nu ka sabe undi nu ta pasa. Abo ten algen, ten algen ki ki é runhu pa si kabésa própi. Ten algen ka ta pensa na si fidju ki es ten, ten algen ka ta pensa na na si na si kabésa, ten algen ka ta pensa na nada, ta pensa sô na dinheru, sô na kusa di kel otu. Nhos pera-m pasa, nhos pera-m pasa. Nhos pensa ma N ten medu, fla nhos ta ngana. Bu ta oia memu omi. Kel-li é ka ómi ku mudjer ku tudu. Dja pasa ku mi. Dja txiga ti na pontu ki algen, ami ten fla, bu ten koraji manda mensaji di kel-li pa N fla? Abo si, abo si bu sta ku un algen, dja nho djunta, nho kunpra un kusa djuntadu, nho ka sta más pa nho fika dentu kasa pa nho sta mata kunpanheru. Mosinhu, mo, bu ka sa, nho ka sa mo ki kel mininu ta labanta. El sima buru na txada, pamodi edukason e ka ta dentu kasa. Mosinhu, nho pera-m pasa li nsin, bon, mi dentu ku algen ka ta papia di kiji. Dja N dura N ka linguara, mas si nho ba ta partilha manenti. Oxi N ka ta linguara. So bolon ku xixa, nho pera-m pasa, mosinhu. Nhos oia purtuges mo ki ta faze, es ta ben se kafé ku se mudjer, es ta xinta, es kume, bebe, es da parur, si kre ka ta mutu rabenta Zé Kariá, purke fla, es ka ta mutu rabenta Zé Kariá sima nos, pamodi so nos ki ten obu. Kel-li é kauverdianu si ki ta fla, na kauverdianu é toru bedju. Mosinhu, un, un, mosinhu, un kazal, aki nu sta djuntu, el ben Europa, na komesu tudu é sabi, nu ta kasa, nu ta ten fidju, nu ta pari, nu ta tira mininu, ai ka da sertu. Mosinhu, kada gala pa se montanha. Si nhos tene kasa, nhos bende, nhos kunpra otu. Si bu sta ma kasa é ka di bo, ke masa ô mudjer, ô mudjer ô omi, larga ku kasa la, Deus ta da-u otu filisidadi, bu ta atxa otu sorti. Pamodi, mosinhu, abo, abo bu pode oxi uma si, oxi bu sta pobri, manhan bu sta riku. Bu ka ta sabe dia di manhan, mosinhu. So ki nungen ka kre sinau algen kre toma kusa di, di algen a forsa. Mosinhu, ami N ta konta nho verdadi, ami di, di kel jetu li, mi N ta sta dintu kasa ku mudjer, un simana nu ka ta ben ta seka diabu, ami dja N bai. E kuzê más? Nton ta fla, Pamodi kasa ku karu ku keli ku mosinhu, pa ke ki nhos ta fla ke kusa la? Pa ke? Bu ta di ku ku mudjer dentu kasa, ta diskuti dentu kasa, e e pulisia e tudu ki ta ta ben, mininu ta fika ta grita dentu di kasa, nhos ka ta, keli é kuzê? Keli é kuzê? Keli é idukason? Si bu ta txoma mininu, bu ta munti mininu ta pega ta fuma, ta pega na na kaminhu eradu, pamodi na kasa e atxa so buru ku besta na kasa, ta koa kunpanheru, e so e so meta. É só meta. Pos mi N ta lenbra la Cabo Verde, N ka lenbra nha mãe ku nha mãe ku nha pai e ta diskuti. Ô to algen mesmu to é vizinhu mosinhu. Sima diabu ki ia kontra, diabu ki ia kontra, katxoi ku Sancho ki ia kontra dentu kasa. Mosinhu ka ten nada más sabi bo ku mudjer dentu kasa, nhos ta rabenta zeka diabu, nho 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 kume, nho bebe, nho vive nho vida trankilu. Ka ta da sertu kada omi pa si kasa, kada omi pa si muntanha. Não, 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 não. Si ka ta sai do kasa, tem ki ta ba pa kasa di, di pa, ta pa kasa korda pa, pa maltrata kel otu. Ma, mozinha, pamodi? Ki, ki tristeza é kel-li, mozinha? Ami N ten koraji di fase nha mai di fidju algun mal? Kuse ki N ta fase ki el fase-m tantu di eradu pa, pa N ba fase mal? Na, pora, mozinha, mozinha, nos kau bela, nos é runhu, pô. N ta konta nho verdadi. É ku mi ku tu. Pake ami é ka santu tanbe, no. Kau bela é so sima xuxu, runhu, mau. Mi nha é munti pro, munti propi. Mi nha kustuma fla koma, ten kusa ki ka ta fladu algen mos. Abo si bo djo ben du koi di Kau Verdi, bu atxa mudjer ku si kasa pamodi inosenti, mudjer so bu pu so kabesa ki pamodi tudu kusa na komesu e sabi. E sima kumida, aba ku ten fomi kumida e sabi. Nton, e e kuse mas? Dintu kasa bo kuse bu sta ku mudjer ku ka ta da pa sta mas, mosinhu ka ta da mas kada ken pa si ladu mosinhu. Nunka ka bu deseja ningen mal. Ami N ta fla un kusa, ami N ten nha oitu nha mai di fia, ma ami tudu nos é amigu, tudu, ami nha fase eradu, el fase eradu, ma dizeja mal na na mai di nha fidjus, na mai di nhas fidjus, nunka ka ta dizeja, nen nen ka na mai di nha filha, nen na katxor na rua N ka ta dizeja, nen ningen ka ta dizeja, pamodi, mosinhu, fase di me paga di me. Munti algen ka sabe. São munti algen ki ta topada. São munti algen ki un kusa ka ta fira na bu vida. Ah, dja N fasedu kel-li, N fase kel-la. Sô maldadi ku ta fase algen ki Deus ta da-u kastigu. Ma sô ki ton nosenti ki el ta sta, bu ta, bu ta sta influensa na maltrata kel otu, Deus ta da-u kastigu poku poku. Aki, porque kastigu di Deus el ta da-u poku poku, meu sinhor. Si bu é spertu, bu ta oi. Bu ta oi munti algen nada ka ta da sertu na si vida. Pamodi? Pamodi bo é runhu. Pamodi bo ka pode oi un algen gosta di senta ta kume karni. Pamodi bu ta atxa ma é bo ki debe kume. Abo bu ta sabe bu ta oi algen dintu kasa ku familia. Mosinhu, dintu kasa, la undi ku ta vive, ku ta paga renda, si ka nhos kunpra kasa djuntadu nhos dos, é sima nhos kunpra si nhos pode bende. Nhos ta fika, mosinhu, kela é, N ta fla tudu kazal, pelu nkuantu sta dintu kasa ku maridu, nhos ka sa ta da sertu. Nhos, abo, si bu kunpra kasa, mi ku bo. Modi ku ta kre fika ku kasa bo so? Si ka ta da sertu, kada gen pa si ladu, kada gen pa si ladu. Nhos ben di kasa, nhos ta fika la. Mosinhu, kes kriansa ki bu ta sta dintu ku el, kes kriansa ki abo ata kria, ke kriansa mo ki ta kria? Pamodi e, e, e matxu ku besta ka ten dintu kasa. Pamodi abo ku sta dintu kasa e, e so konfuzon. So konfuzon. N ka ta sai. Nai, nai, nau, e ten ki ta. Mosinhu, ningen ka nase ku nada, mosinhu. No kusa ki nu nase ku el, rona ku nkunpridu. U munti fladu, N ka ta intesa propi. Fladu, nen kusa ka ta labanta. Dja N konxe más di 18. Má é ka nha dizeju, nau. Omi ku mudjer ki nu sta djuntu mosinhu, nu nu prende un kusa. Na komesu, sima sta di bu ten mudjer nhos kasa, nhos kunpra nhos kasa. Ka ta da sertu nhos xinta nhos papia. Pamodi a ku ta konkista ke mudjer, nhos ta xinta nhos ta papia. Pamodi a ki nu ta konkista mudjer, anos é anos é mansu, nu ta txora. Mi N kustuma txoru ku lagua, ku ranhu, ku tudu. Tras di kuzê? Tras di kel un kusa kenti la nsin. Ki manhan kontra manhan é é so gera dintu kasa. Ami nha oia aves ami na kasa di ta di ta koba kunpanheru. Mininu detadu ta obiu ta obiu ta ko nhos ta koba kunpanheru. É kel-la ki mininu ta panha edukason. Pur isu ki ta oia munti mininu ku ta ku ta dintu di Europa la ku ta oia munti mininu ta labanta dizasajanu dja sta ta fuma dja. Pamodi e ka ta aguenta preson di dentu kasa. Ka ta aguenta preson di dentu kasa. Ami é kasadu sima tudu algen. Nu ten kasa la Purtugal kunpradu tanbe. E, e, N ten, N ten ki ta fika la pamodi dja N bendu ku el di Kau Verdi, dja N bendu ku el, dja N bendu ku el inda, inda N sta ta kori txada go, inda N kre, N kre más kusa. Mon sinhor, fladu kadiera largu a ta mata munta algen. Mon sinhor, ka ten nada más sábi pa nu vivi oxi, pamodi dia di manhan nu ka sabi. Dja koronaviru ben. Pa el mostra un munti algen realidadi, má nau. Kada vês ki nu ta oia ma nu ta ba pa fundu di posu, é kada vês ki nu ta krê pintxa kel otu, é kada vês ki nu ta oia kel algen mau. Má si nu ta oia kusa feiu na mundu, algen ka mininu, algen di netu, mosinhu ta briga omi. Oji N ta la tudu trapaiadu, ta briga omi, otu nen omi e ka pari, pari so femia. Mosinhu ningen e ka di ningen, a ki ka ta da sertu, ka algen pa si ladu. Dja N oja omi ku mudjer ki ka sta mas di 10 anu ka ta nen kaxinha ka ta oja. Ami si N ka si N ka kre si N ka sta ku bo mas, si ka N mora dintu di kasa, dintu ruspetu, ke ki nu podi fasi nu ta fasi, nu ta organiza tudu. Nu ta si el pode poi un trapati, si el pode sai, N ta sai. Má na mi, na nha kabésa, ka ten nada ki ta pô-m ka ta la própi. Pa N ser filís mi mésmu. Kuzê ki N ta faze? É géra déntu kasa. Ami nu ka sta, má mi N ka pode kume kusa. Ami gó N ta fika déntu. Ami três mês si N ka rabenta Zé Kadiabu, ami N ta móre, mosinhu. N ta móre, mi, ami, ami, ami N ta móre, mi, ami, si yo sta omi zangadu, pilingadu, ki ka sta ta kume, ami N ta sta, ki ten tenpu ki N ta sai di kasa ku mudjer, mudjer ka ta da-m kuzinha, pa N, kusa ki N ta da el, N sta maradu. Mosi, ningen ka sta brigadu ku ningen. Algen ta fla memu, N ta fla, ka nhos ta manda-m xis mensajen. Pamodi, mo ku ta fla, e ka sta ku mi, ma e ka ta fika ku más ningen. Pamodi? Abo kel-li si algen fla bu fidju tanbê bu ta kontenti? N prifiri oja-i mortu. Modi? Un algen, un, imajina, nhos obi un kuza, un algen ta la, ta nase, si mai ta nase, ta, ta pari-l, ta kati-kati ku kes zangadu ki ka tra mininu kumida la Kau Verdi, purkê sô algen di la Kau Verdi, pai é poku ki tra mininu kumida. Nau ta fla, pai é poku ki tra mininu kumida. É poku, é kontadu na dedu. E ka ten nen 10 pur sentu ki ta mini ku mi. Si ka nho xati amigo. Prontu, mi nha fla nho ma N ta fla. E mesmu ku yo sabe ma ka ta da, kada ken ba pa si kantu, mosi. Kada ken ta ben ku si lus. Deus ta dau bu sorti. Ba kore bu ventura. Bu ta txora oxi, manhan bu ta ri. Ami ngon N ka ta sta, ami N ka pudi, e mi ku bo nu ka sta, abo ka pudi ser filis pamodi ami é Deus. Abo bu ta mamai ta pari mininu sima sta di mamai ya pari N dja nda omi ya N ka tika dja ben Europa pa N ben go pa men pa men ser matatadu di un mudjer Mudjer e ka so un omi tanbe ka so un Mosinhu ali fala nho sufrimentu ka ta mata nau pamo si ta mataba kantu ki N da gara la Kau Verdi nha moreba Mosinhu N sai N ta pupa di un len pa kel otu Mubru na txada. Ma N fla kel omi di riba pa e ka dexa-m fronta, ma mudjer na mundu ka ta kaba. Ka ta kaba mê. Kada algen Deus ta da se sorti, kada algen Deus ta da, ta da, ta ta tudu. Mosinhu, modi bo é algen oxi ta, mosinhu, ami N ta pidi tudu kes omi ki sta ta ta a ta sufri traves di mudjer, mi N ta pidi ma Deus un dia ta da ta abri bu kaminhu. Memu é mudjer tanbe. Mosinhu, sta na txada, mosinhu. Mosinhu, é poku kazal ki sta djuntu ki sta filis. Poku. Kenha ki sta filis pa fla ma e sta filis. Ma pa ka konta mintira no, pamodi Deus nu ka ta ngana. Di ki jetu nho pudi ngana nhos kabesa, nho pudi ngana ki nhos ta atxa, ma di Deus nho ka ta ngana no. Un munti kazal bu ta oja ta festa, sakedu tra fotu pui na facebook, txia kasa un na kuartu un na sala. Keli é kazal? Kazal ki ka ta lamenta se kadiaba é kazal? Kazal ki ka ta papia é kazal? Kazal ki maridu ka sabe, mudjer ka ta sabe ki maridu ki tempu ki ta resebe? Mulher, kada um pa si ladu. Otu blokiadu na Facebook, dentu ka, dentu ka, ta fla, não, e não, es é feliz. Mosi, munti algen ka sa konsigi felisidadi, mosi. Ten algen ku ta ta na rua, bu ta tristi, bu ta pensa familia ka more moku. Sabe di kuse? Sabe di kuse? Tra pamodi ka, N ka ta larga-l pamodi nu ten kasa ku karu juntadu. Pamodi bu nase ku kasa trankadu dentu di txafuru. Bu nase, bu nase ku kasa prindadu na bo. Mosi, na, ningen ka nase ku nada nau, mosi. Mi N ka ten kasa ku ken ki sta midjor ki mi. Kenha ki sta midjor ki mi? Mosi, nos tudu nos igual. Mosi, anos, na ke vida di sin. Pamodi morti é un, morti é un kusa ki muta algen ka ta pensa nel nau. Morti é un kusa ki a ke ta ben, e ka ta fla mamai ku papai o e ta fla na facebook ma e ta ben nau. Ka ta fla, mosi. Pero nkuasi ma nu sta li nu tenta vivi oxi. Nu ten ki ta, nu ten ki ta vivi, mosi. Oi, oxi é feriadu. Sta un monti omi ki txega kasa, o ten ka ta txega kasa prontu. Ka ta txega kasa. Bu ta fla ma sta, ma no, kel-la é nha maridu. Munti algen ten so nomi. N ta tonta fla, munti algen ten so nomi. Munti algen ten so nomi, so pa fladu ma e ten maridu. Munti mudjer tanbe ten omi, modi omi injuriadu dentu kasa, modi omi tomadu dinheru, modi omi sotas, modi omi ka ta da kusa dentu kasa, ta faze so merda, e ka ta larga so pa fladu ma es ten maridu. Ami N ta xinti, N ta atxa nhos tristi, N ta atxa nhos nosenti, N ta atxa, ami N ta xinti, kabesa ta kosa-m pa bu ta pensa N ten piu na kabesa. Pa fladu ma e e sima algen ku karu para na porta ka ten karta konduson. So pa fladu ma e e nha maridu. Maridu? Munti ki nho sa kuse ki é palavra maridu? Nho sa kuse ki é maridu? Bu ta algen dentu kasa ku bu maridu ka ta sinta na mesa pa kume ku bu fijus. Ka ta sinta na mesa pa kume ku bu fiju pamodi e do diabu ki é kontra dentu kasa. O dimoniu ki é kontra dentu kasa ka ta da pa sta. Pamodi? Pamodi nu tene kusa juntadu. Pamodi bu nase ku algun kusa. Kusa ku nase ku el. Kusa ku nase ku el. Ku ka dadu kumida bu mori. E kusa ku nase ku el. Bu ka tradu fralda, koka lapiu na kadera. E kuse mas? Kuse ku nase ku el go? Oxi bu ta atxa un monti, monti. E ka so kila nau. Ten un monti algen ki é runhu propi. Ki é mau, ki é mau, ten korason pretu. So ki N ta fla mosinhu. Dja N oia munti algen dja N ta da ki nau, N ta fla, Ómi, nhos oi, N tenta bai asi, bai asi. Nau, so ta fla, karu dja kebra, kel-li dja kontise. Má so ki é ton nosenti, bu ta sta ton dodu, ki Deus ta ba ta da-u poku poku, bu ka ta da konta. A ku tra konta, bu sta na fundu di posu. Nau, nu ten mutu, mosinha ka ten nada más sabi ki mundu. Oxi é feriadu. Ki omi ki ku mudjer ki e panha si mudjer pa beba kafe pa ba toma kafe? Nau. Ki omi ki sai pa kumpra un flor pa e traze si mudjer? Nau. Ka sta, ka sta. Ki omi ki nen se fiju ke pari ka ta sabi de ki fari igual ki. Bo ten kusa mas tristi na mundu? Bo se kuse? Di da pa bazofa ki bo la undi ku ta sta bo ka bazofa. Bu ta oia bu ta ba kasa di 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 bu ta kasa di di amigu ta atxa sima ku sima kel o frutu ki sta dintu kasa. Mosinhu, nhos oia li sin. É tristi, é maguadu. Ma ten algen tanbe ki sabe ma ka sa ta da sertu, ma sabe ma e ka ten maridu, ma sabe ma e ka gostadu di el. Pa ke ki es sta la? Pa ke? Bu ta ergen 10 anu dintu kasa ku mudjer ku maridu dintu kasa. Ka ta ser felis, ka ta dexa otu ser. Pa N ka fla. Ka ta ser felis, ka ta dexa otu algen, otu algen ser felis. Imajina un kusa, ta ergen di 35 anu, dja ten kuazi 60 anu. Ku omi dintu kasa kansadu, kasa la Kau Verdi, karu li, ta vivi tristi, maguadu. Bu ka sa ki ora ku sta pa mata kumeru dintu kasa. Mi dja N odja, dja N odja, dja N odja, dja N odja, é nhos ki ta ken ku sta fla, dja N odja argen dintu kasa ku maridu ki es ten más di 3 anu, es ka nen kaixinha es ka ta odja pa kunpanheru. Mo ranja mudjer. Mudjer ta koba pa tudu algen odja, pa koba mo toma maridu ki bo sa mo ka tinha maridu mos. Kel-la é kusa más tristi ki ten na mundu. Ami si N ka ta kume, N ka ta rabenta Zekinha, dexa kel otu ba rabenta. Zekinha ten na txada, Ze ka diabu ten na txada. Abo go bu ka, abo ka ta, pamodi go ki ami N ka, N ka kre ser filis, N ka ta dexau ser filis. Mosinhu sufrimentu ka ta mata ti oxi. Nen pasa sabi tanbe ka bida. Nhos lenbra ma kantu ki nhos kunpraba kasa juntadu, ki nhos kunpra karu, ki ki nhos kasa, kes tenpu la, nho nhos ka nhos ka sabe pruveta di kes tenpu. Nhos ka sabe sima aku no sime la Kau Verdi, txuba ka txobe, midju ta straga la pa djon. Ake straga ka ta nase mas nau. Aki na aki straga ka ta nase mas, e pa sime otu, pa buska otu. Kada mosinhu, nhos oia li. Nho da nho purdon, nho ta da purdon. Ami N vive ku tantu mudjer, mosi. Ami N vive ku 12 mudjer pa li. N ka ta konta mintira pamodi ami N ka mau argen tanbe, ka bon argen. Ami si N xinti ka ta da, di ke jetu dja bai. Dja ta N ta fla. N ka sta obrigadu mosi. Sufrimentu ka ta mata. Sa ta mataba? Nho konxe ami? Kel-li é kuzê, mosi? Kauverdianu, nos é un, anos é un rasa pikinoti, nos é pikinoti, nos é ka mutu feiu, trabadjador propi. I fladu propi kauverdianu ta rabenta seka diabu di ki jetu propi? Mi kel-la propi ki N dadu, ki N dadu, ki N dadu nomi di ki jetu. Ma si ka ta da ma ko larga tambi. Imajina un kusa di 35 anu pa 60 bo ka ta kume kusa pamodi bo ke ki kel kel omi ki bu tene ki bu tene, ki bu tene dentu kasa, é bo ki pari. Avê bu ta pari. Oia mamai la. Oia ki mi nta nha mai la. Ten 6 fidju. Djobe kai ka tene. Si nha mai ki parin ki kati kati ku mi ti ki nda omi. Ka fika ku mi. Ago mudjer ko ten ki ta fika. No bu ten ki ta fika ku mi sin. Mosi ami nten gana pa mudjer ta flan ke kusa li. Dja kustuma flan propi. No, no, nessa, mi ten ki ta fika ku mi. Ah, nta fika ku bo. Kantu dja kasa é bo na kinta di patu di un kavalu. Si tudu omi sima mi, ago mudjer, ami ka ta da mas pa, pa fla ma, ma nten ki ta fika ku bo. Pamodi? Nka fika ku bo, mãe ki pari, nta fika ku bo. Ué kuzé? Eh! Sta dodo? Eu ta fla munti omi ku mintu kasa ka sa ta da mas, mosinhu ka ta da mas friu na kumpanheru. Mosinhu, não há nos aventura, mosinhu. Mosinhu, aki nu beju nu ka ta ben, aki nu beju é nu beju. Aki nu beju dja kusa ta mari. É gosi ki nu pode, é gosi nu ten ki ta fasi kel ki é bon pa nos. Ami N ka ta fasi pa ningen. Mi N ta fasi ken ki ta xinti felis. Si N fasi kusa ki N ta xinti felis, é lójiku ki algen ku ta sta dintu ku el, el ta xinti felis tanbe. Ma nau, ningen ka sabe nada disu. Ningen ka sabe nada disu. Nau. Nau, nau, nau. Algen krê sima sta li. Sima sta li. Bu sta dintu kasa ku mudjer, nho kunpra nho kasa juntadu pa mudjer li nsin, pa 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 pui la pa rua, pa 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 el fika sen nada pamodi bo é midjor ki el. É kel-la ki ten dos algen, ten dos kusa. Mosinha, mi ta konta nho verdadi. Ami, sima nho sonha li, N ten serteza Deus ta oia na séu ma mi N ka sa ta konta ka si propi. Ami N ta tene, sikre N tene kasa di oitu milhon, N sta dentu kasa ku mudjer, ka ta da sertu. N ta leba zan pankada ku agu kenti ku tudu kusa. N ta larga ku kasa, N ta trubunal, N ta pui na trubunal, N ta bende. Si N ten fidju, N ta dexa pa nha fidju. Deus ta da-m otu. Mo ki N tene pa kuzê? É sima bu trabadja, si ki ta tra otu. Má munta algen ta, Nau, N ka ta dexa-l ku el. É ti ki nho mata kunpanheru. Bu ta fla, Si N sabeba, si N sabeba, ta fika sô di pa tras. Ti ki bu mata kunpanheru. Nha oia un munti ta ba leba kunpanheru pa li pa la. Bu ta oia un munti di otu ta pega kunpanheru, ta, ta, ta da ramedi na kunpanheru ki ta fika mariadu. Ka ta konta mintira, mosi. Ami nha oia txeu dimás. Nha oia te na família txeu dimás. Ta kori, ta ba pa li, ben pa li, ta pura mi no pa omi pa no senta pa mori pa fika ku kasa ku kar. Mosinhu, konsiensia limpu é kusa mas sabi ki ten na mundu. Algin ku si konsiensia limpu, ku si konsiensia limpu, ka ten nada mas sabi ki li, mosinhu. Bu ta deta kabesa limpu. Un munti ka ta deta na kuartu, ta tranka porta ku matxadu, ku pikareta tras di porta. Pamodi kuzê? Pa mudjer ka mata noti. Ki tristeza! Ami go N ten ki ta fika ku ku mudjer ki nu ka tra sertu go, nu ka tra sertu. Mamai ku papai ka da na 3 dia pa pa 40 anu kasadu. Mamai ka sta filis, papai ka sta, kada mas, kada mas. Kuse ki ten mas go? Bo ten ki ta fika la ti ku matadu. Pamodi mosinhu, algen a ki ten influensia na kabesa di benxa o di un kusa, pe matau ka ta kusta mosinhu. Dja N oia dja dadu ramedi. Dja dadu ramedi, dja fika nosenti, ta bebe pa mata kabesa. Mosinhu, mi N ta fla un kusa. N ta fla nhos un kusa di verdadi, dja da-m vontadi di txora. Dja N odja algen ta panha un ser umanu, ta panha algen ki es era felis, e ka da mas, pamodi Deus ka riska pa e da mas, ta pui un stadu. Dja N mi ta fla, N prifiri pa e mata-l, pa e móre. Mosinhu, ten algen aves ki, mesmu ten un monti ki N blokia propi. Ten algen ki ka bali pena bu ten na bu na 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 bu Facebook. N ta konta nhos verdadi, mosinhu. É tristi, pamodi, mosinhu, nos ki ben di Kau Verdi, nos ta mo ki no mai ta kati-kati ku nos. Pa danu kumida pa ka tika no pa pui na skola ti ki nu teve otu ami na na skola nka pui na kola somada pamodi kondisons ka tinha mas grasa a Deus no mai krianu tudu da omi nau gosi go pa mudjer ben pega pa fa trosa pa fa diabu si kuatu bon na di ki jetu mudjer ka ta atxa na keli omis podi sta mufinu mudjer podi sta sima xuxu Ami dja N foi amiasadu, mosi. Mi algen fla-m, N fai bai pa tundi ku ta bai. Kel omi di riba li ka ta. Dios ki inventa tudu na mundu. Tudu kusa ku ta fla ma e ten, tudu é parti di Dios. Ago pa mi N seta ago un ser umanu, un korason pretu pa ben pa ben pa mi san. No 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 no. Mosi, pa na nho pa N kala nhos, pa N ka fina kel li go pa nhos toma go. N ta atxa kel algen li fraku. N ta atxa-s inosenti. Pamodi ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Dja ben lei pa tudu kuma un ku ladera, ma lei pa bu sta ku algen a forsa ka ben inda. Nhos djobe pa na internet pa tudu kuma un ku ladera, nhos djobe nhos ta odja sen si nhos ta atxa. Lei inda ka ben inda. N ta lenbra un ben sta na Boa Vista, N ta namoraba ku un minina espanhola. Ami N ka kre sta ku mina mas, mina mundu ki ami tanbe, ami tanbe N ka ta intxi kaera mudjer, N ka pode intxi tanbe, ti inda N ka ta intxi, bon, si nda tu, N ta konta verdadi. Mosinhu, N ba sal ke mudjer pa nha tras, N ben praia mudjer pa nha tras, N ba Boa Vista mudjer pa nha tras, mina ba kexa di mi. Pulisia fla ma na Kau Verdi ka ten kel li, ka ten mesmu. Mosinhu, amor fraku ka ten frontera, frontera, mas ami N ta fla ma nos kauverdianu ka ten amor mas no. Ami N ta kre pa nos kauverdianu pa nu gosta mas di nos mesmu, pa nu gosta mas di nos mesmu, di nos, pamodi nos nu ka ta gosta di nos no. Mosinhu, sabe kuse ki ta kontise? Un algen ku influensa na dinheru, un influensa na bens, un influensa na munti kusa, é kapaz di matau. Ten algen ki ta matau poku poku. E ta ba ta matau poku poku. Mosinhu, so boka na bo, so ki diskutimentu, so bo ta trabadja ma bu ta sta, avi bu ta ba pa paia sen na trabadja pamodi bu sta bu bu tene munti kusa dentu kabesa. Pamodi algen ku tene dentu kasa é diabu ku tene dentu kasa. Teve ta utu algen utu kama ta ten medu pa kasa propi. Nau, e ka sta kume ma tome ninguém ka ta fika ku el. E ta ranja un mulher n ta prifiri matal. Ah, mocinha, ke palavra é palavra pisadu. Ke palavra é palavra pisadu. Pamodi mi n ta fla un kusa. So se minha mamãe ta fla-m, nunka ka bu dexa ningen obriga-u sta ku ningen. N fla, mamãe, ningen ka ta obriga ningen. Su sta la pamodi bu kre. Pamodi ningen ka sta obrigadu. Si kre N sta dentu kasa ku algen, mosinhu, si kre N durmi na rua. Ami, N ta ruspeta tudu algen. A ka ta da sertu ku algen pa si ladu. Si da pa nu dividi, mosinhu, li na kes skola li, si kre tardi dimas. Nhos ta dividi ke ki nhos tene, nhos ta organiza nhos vida, Deus ta da otu otu maridu, otu ta da otu omi, nhos ta fasi nhos vida trankilu, nhos ta kria nhos fidju di manera ki ta da sertu. Bu ta oja mininu dintu kasa porta trankadu, mamai ku papai ta mata kunpanheru, e gera dintu kasa, e prublema dintu kasa, mosinhu sa anos no ta maltrata nos fidju mesmu, mosinhu, mininu ta kria sima buru na txada. Abo sa txa buru, si abo sa kriadu juntu ku buru, e moti? Si mamai ku papai ka ten edukason pa da mininus, tanbe tanbe stadu sa ta toma mininu tanbe un tra di kunpanheru. E pa N ka fla, e pa N ka fla, tanbe stadu na Europa e bon ta toma nho mininu di ki jetu? Nho ta fika a ki nho sai na rua ki algen ta bira ta fla si, i abo ta fla, kau bira sa ma gosta di fla, ta fla tomanu mininu. Bu ta fika ku rostu sima kusé? N ka ta fla. Obrigado, obrigado. Ami, mocinha, ami N fase eradu na txada. Ma ten kusa ki oji N ka ta fase. N ta fla, N ka ta fase mas pa N sabe eradu. Pamodi si N fla nha fidju, N ta, N ta fla ma N ta matau. Ma ten munti algen ki ta pensa ma el, ma el gosta di si fidju más di ki otu algen. Pamodi ten munti kusa ki N ta fla, ma si N oja un omi ta fase nha fidju kel-la, N ta mata. Pamodi ki mi N ta fase fidju di algen? Pamodi ki mi N ta fase fidju di algen? Mosi, ten munti algen ki sta sufridu, mosi. Oxi é dia, manhan é feriadu. Djobe un kauverdianu ke ki ten mudjer ki ka sta ku ta na kafé ta intxi grogu na kadera. Ke ki tene ki sta dretu N ta pidi nho nho pega di nho rixu. Oxi mudjer ka ta komenta mi N ta da e mosinha ka so omi mosinha mudjer djobe na kes parti N tra un monti pontu pa mosinha ami ami é sima tudu omi. Ami N sabe ma N fla un monti kusa, ami N kustuma papia ki kada pusa sirbi-m ami pamodi N kustuma fase. Má kes parti ki N ta fla li ningen ka ta oja nau. Algen ta oja so ma N ta fla ma e ka ta da mi nin kume pamodi e ka ta da mi. Kila ki N ta fla e ka ta kontenti. N ta tonde fla pamodi mi N ka ten medu fla nau. Ami sta fla Nessa oa ta kre kela kre kela, ten algen ki fla nau, bu tene ku problema dentu kasa. Nau, bo ki buska bu problema pamodi bu atxa ma bu tene empregada dentu kasa. Mufinu nho ka ta larga nau, mi. Ami N ta fla nhos. Mufinu ku zangadu nhos gosta del. Mufinu, drogadu, bandidu, nhos gosta des. Pelo enkuantu el ta faze nhos mas sufrimentu, mas nhos ta gosta inda. Kel pilon di omi ki ta trabadja, ta da omi, mudjer, tudu kusa, usa kuse ki troka ki ta dadu kuse, kunu ki el ta pudu. Kes omi, kes mudjer ki tene omi bandidu ta sota mudjer ta fla kusa. Mudjer ka ta pui kornu. Ka ta pui. So kes omi ki ta trabadja tra mudjer kili ta ta pui tudu nomi mudjer e kel la ke ta afronta ku kornu. Nta ta fla nhos. Kel ku ta da katxa ta fasi tudu pa el e kel libra. Libra. Pamodi mo sinhor sama nos kabuverdianu. Pero enkuantu no ta fasedu nos nos e sama so no ka fasedu mas abo yo bai. Txuba na txon. Ki ki kirioli a si ami oian oxi mo ki N staba muburu na txada. Kela ningen ka ta bai pa bai pa ba dan forsa nau. Ma pa N sta li pa N papia verdadi ma munti algen oxi ta toma el ben tomadu propi. Nhos ki ten maridu dintu kasa ki nhos ten karu ku kasa, nhos txega kasa nhos ba rabenta Zé Kadiaku. Polo menu nho nho ba djobe so trusi nhos ta atxa. Pamodi tudu ku si txabi ta fitxadu porta. Tudu ku si kuartu porta fitxadu. I tanbe N tra mas un tanbe, mosinhu. Pero enkuantu nu sta dretu, mosinhu, nu tenta kuida un bokadinhu. Ten un monti algen ku algen dretu dintu kasa. Mosinhu ta manxi, ta ta noti na live, manxi na live, ta larga aki ta larga mudjer riba kama, ta pui live ti manxi, ta bebe ti manxi, ta ba papia na vida di kel otu algen. Ta dexa mudjer la. E si ku ta oja mudjer ta papia ku otu omi. Aki nu dadu ki nu toma, bo fla nau, a el é si ku si, si ku si. Ami ka nada ku mi. Ami N ta dadu N ta toma, N ka ta luta ku ningen. Bu ta da N ta toma, N ta toma ben tomadu propi. Ki si bu txiga kasa propi, bu ta puru boxa la pa rua. Mi N ta fla mosinhu, nho dexa, nho dexa kuza toma nho konta kabesa. Nho sta ti nho sta bai. Ka nho tenta mosinhu. Vida é mutu kurtu, vida é mutu ingratu, pamodi aves nho kustuma obi fladu ta e flanu i mandadu karta ma ta mori manhan. Nau, ma bu ta trabadja bu sabi ma bu ta risibi dia 10, bu sabi bu ta risibi dia 15, ma morti é ke ta ben e ka ta fla. Ma mesmu ki nu sabi ma kela é mal, nu ta dizeja munti algen mal, mal, mesmu bo ku ta sta dintu kasa ku bu maridu ku nhos ten, nhos, mosinhu, ami un kusa. Ami N ta faia. Ma mi si algen konxe-m ben konxedu, si bu konxe-m ku vive juntu ku mi, bu ta mi mi kes algen sima N ta papia li. Ami N ka ta dize ningen mal, N ka ta krê oia ningen mariadu, mesmu ki mi é uns tipu di omi ki tudu algen ta papia di mi na nha kosta, ma ka ta fla-m na kara. Ka ta fla-m. So un zangadu so ki koba-m bai ti ki a Fransa, N kontra ku el. Sa kuze ki el fase? El paga-m bebida. Ami aki N ta papia, N ta papia. Nha mo ki N tene ka so pa N kume karni, ka so pa N trabadja nau. E pa N difende nha kabesa tanbe. Pamodi ami N ta fasi nhas vida, N ka ta, N ka ta, N ka ta fai, N ka ta txoma nomi di ningen, so ki N ta fla monti kusa ki mi N fasi, i boa ta fasi, N ka ta kre pa kel otu, pa kel otu fasi. Ma nau, e konformi e kusa eradu, e konformi e merda, e konformi ki tudu algen gosta. Nhos ka sama bandidu gostadu dei, nhos ka sama puta gostadu dei. E pa N ka fla. Nho di kui pa nomi di nomi. Ma bandidu ku puta é mesmu kusa. Pamodi omi bandidu ten sorti ku mudjer bon mudjer. Mudjer bandida ten sorti ku bon omi. É pa N ka fla? É kuzê? Verdadi é pa fla, N ta torna fla. É kuzê? Sta un monti algen sufridu, ma é sima el ta sufri el ta fika la. Bo ka sta obrigadu. Manhan N da kazu di morti, ta fla por era bon algen. So mintira, bu ten ki ser bon algen sima bu sta li. Dios ka ta durmi, mosinhu. Mosinhu, pelu nkuantu bu sa ta fase algen maldadi, ku ta kre oja algen tristi, ku ta kre oja kel otu mariadu, mas Dios ta da-l ta da-l si sorti. Mas algen Dios ta da-l si sorti. Ami N ta fla un kusa, mosinhu, ami N vive ku kantu mudjer. Dja N largadu sin. Larga ka nada no, mosinhu. Larga un algen ku gosta del é ka nada no. Vive ku ke ku sta na kabesa ke tudu. Kel la ki munta ken ka sabe. Agora un ata fla nhos go, un Mozinho. Dja komesa. N sabe. Ami N sta na karapusa dja sirbi munti algen. Ku nha familia, ku ku mi ku tudu dja sirbi mi, mi é ki papia. Munti algen sta sufridu. Munti algen ka pode bai la nsin. Munti kazal ta sta dintu kasa ka ta sipara pamodi e keli e kela. Mosinhu, ami N ta kre pabia novu lei. Ta fladu, ta e flanu otra manhan bu ta mori. Bu ta si tudu algen ka ta buska beku. Nha fla tudu algen, mosinhu, ka ten nada mas sabi di vivi ku algen ki nho gosta di kunpanheru, si ka nho briga nho pupas. Ma algen akusa moera pidi dikuipa. Mosinhu, ami, ami uns tipu di algen mi e bon na pidi dikuipa. Ami so N fasi eradu. Ami son faze eradu propi, ami algen ki sta indo ku mi son faze eradu propi, N ta ri. Mosi pa nhos kusa, nhos sabe na kuse ki mi ki ki N ta inspira na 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 fasi nhas videos? Sima N sta li na meiu di matu, e kusa ki la Kau Verdi na tenpu das água é so na mes di junhu te dizenbru. Ma mosinhu, ka nhos atxa rabé pamo N fla nhos verdadi oxi nau. Ma mosinhu ka ten nada mas sabi detadu nbrasadu ku algen ku gosta del. Bo la trabadja bu ta txoma bu ta punta mo ki bu sta na ora di almosu ma nau sa kuze ki bu ta faze na ora di almosu pa nu papia na vida kel otu pa nu papia na vida kel otu ten un kusa ki muita ken ka sabi u sabi mosinhu n ata faze kel video tudu trapalhadu ma ka nho ka nho ka nho liga-m pamodi n tinha sodadi di nhos nhos sabi un kusa ka nho xatia nau n ta fla nhos mosinhu algen txoma-u Amigu é amigu. Ma amigu di oxi é pila nkuantu ata da kunpanheru. Ami munti algen ta papia di mi. Ka ta sta más bistidu ki mi, ka ta kuida di si. Ami un kusa gosi, si mi N pode ser bandidu, N ten tudu kusa, ma mi nha fiju N ta kuida del. Si Deus ta juda, ki si N tene N ta da. Pamodi algen timenti nhu ka móre, nhu ka sta mo ki ta pasa. Bu ta oja algen ta ta rinka na kel otu. Ta ta fase mosinhu ten un monti amigu amigu nau nho sabe mo ki ta txomadu amigu sen a nho sabe modi mo ki ta mo ki ta txomadu mosinhu ten monti algen ki nu ta konxe ki é o dimoni ki nu ta konxe ten monti ves algen ki nu ta namora ku el ki nu ta nu ta namora ku nen nu ka sa kuse ki nu ta namora ku el pamodi mosinhu Namora pa sta ku un algen é sima entra na géra. Ô bu ta matadu, ô bu ta rabentadu denti, ô bu ta rabentadu mô, ô bu ta kadia. Un kel é sertu. É si. Avê bu ta kai na un relasionamentu, mosinhu. Dja N panha un 4 bês propi. Ami, mosinhu, ami N ten sorti pa N ta afronta ku mudjer. N ten sorti pa N dadu na ku, pa N ka ta larga nau. Ta dadu na, mi ta ki N ta matadu, N ta larga. Mas, pa nu sta indu kasa pa nu ka rabenta se kadiau pamodi i nu sta xatiadu? Nau. Konu ta kai na ta ta kai setu. Mi N ta fla, N ka ta konta ninhun mintira. Mi N ka ten ninhun mudjer ki ta sta indu ku el dintu kasa pa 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 ka da-m pi pa pa ka da-m kusa pa N rabenta pamodi nu sta di gera. Su ka su ka ta da nton kuse N ta fla N ten se kadiau maradu? N ka ta seta. Su ka ta da pa N atra otu. É kuse? É kuse go? Pa N ka fla? Nhos ki ten mudjer dintu kasa nhos ka ta dadu pitara? Pergunta kenha ki ta rabenta. Nho pergunta, primeru nho kumsa fla, pamodi omi ki ka ta dadu kusa dintu kasa, te ta pa fora ta rabenta. Pamodi ki mizeru, mosinhu, nhos oja li. Nhos oja, mi é omi sima tudu omi. Ami si N ka ta da mudjer dintu kasa, e pode rabenta pa fora tambi. Pamodi nos tudu nu ten direitu. Si bo bu bu ka ta da pamodi bu ka ta da pamodi bu ten kabalindadi, dexa otu rabenta nton. É kuzê? Algen pa fla ma N ta ku omi ntu kaza 5 anu, 10 anu, ka ta renta se kadiau pamodi kuzê? Djo konsedu kusa o? Nu sta na brinkadera kuzê? Nau! Omi nho dexa mufinesa, mudjer nho dexa mufinesa. Ka ta da sertu, ka ben pa si ladu. Nta ta nda fla nhos, ka ta da sertu, nho larga, nho larga, nho larga, nho ba kore nho aventura, Deus ta da nho otu sorti. Deus ta da otu sorti. Agora mi ten ki ta fika la detadu ti ki kuma ta dentu kasa. Bu ta bu ta kazal ta tira mi ta labanta mi ta labanta mo buru na txada pamodi e dintu kasa e kontra ku matxu ku besta. Mininu ka ta ka ta konsigi da un omi sufisienti pamodi e mai ku pai e mo buru na txada mininu ta tira mo kabra na txada tambe. E si e si e si e modi. Si bu ka tra bu ka ten konsiju pa bu kabesa modi ku ku ki bu tra fiju bu tra mininu konsiju. Algen ki ten fidju, ki bu ten mininu dentu kasa, ku ka sta ben ku maridu, midjor kusa nhos sipara. Pamodi algen ki nho ka ta gosta di kunpanheru mas, mo si nho ka pudi txal, nho ka pudi odjal. Ami si N ka ta gosta di un algen propi, N ka ta kre txia kasa propi. Si N txia kasa, N sinti di txeru, N ta nerva, N ta kebra tudu kusa. Agora bu ta fika la, bu ta diskuti, mininu ta fika ta obi palavra mariadu, ta manda mau palavra, ta manda kila kila, ta kira, mininu ta labanta. Ta bebe 14 anu mininu ta bebe ta bebe ta bebe ta, ta fuma. Kulpadu di ken? Kulpadu di ken ago? Di mai ku pai. Si bo bu ta kabo dintu kasa, mosinhu ka tra sedu larga. Ka ten nada mas sabi detadu dintu ku algen ki nhos sta felis, ki nhos ta tama kunpanheru, de ki nho briga, bu da un bafatada, ma nos é kadiaba ta manenti. I kuse? Kuse mi ku omi ku mudjer dintu kasa nka ta kume pamodi nka ta ngoda galinha pa katu sera? Kre pamodi nhu dexa di bakandesa nhu dexa tolisa. N ta fla nhos tudu nho ka kontenti mi ko. Si nho ka kontenti nho txoma-m konta. Aki nkontra nho dansa ku na boka pa N ka fla. Nho nho ta dansa ku na boka N ta krebe sima N ta krebe N ta krebe go. N ta tunda fla. Pamodi imajina un kusa bu ta obi algen la undi ku ta paga bu renda, ku ta sakrifisa pa kunpra kasa, pa sakrifisa pa kria mininu, e la ku ta sufri pamodi. So sufrimentu di labanta sedu pa trabadju ka txiga nhos. Ki nhos ten ki ta seta tudu maldadi di maldadi di ser umanu sima nos. Ki bo bu ka parin. Ami bu ami kantu ta bu ki ta buska mudjer ami N staba dja N da omi. Sima ta ranja mudjer, mudjer dintu kasa dja mudjer dja si N ka kre sta ku el ma dja ta matan dintu kasa. Ta leba kunpanheru pa kasa pa li pa li pa li pa pa ami N oia algen ta fla propi ta fla E ten algen ta pidi matal. N oia na video mosinhu, sta na video pa tudu algen oia. Algen sta briga, ta briga kusa ki ka di bo. Ta briga zeka diabu di otu algen ki bu ka sabe nin di kenha. E si moto, e si moto algen ta sta ku bo, nau bu ten ki sta ku mi. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Ba kexa, ba polisia. Bo es ka ta pul na kadia. Kre pamodi? Pamodi nu nu sta dja nu rabenta zeka diabu di ki jetu, dja bu dja bu kunpra zeka diabu. Dja bu kunpra, e di bo. Nau ta ba ta ba koba pa tudu konku la era pa djobe pa pa nau e ka ta fika ku mi pamodi pamodi ka ta larga pamodi mosinhu ba na usa nhos oja li nhos oja li argen ki a ta vive pa aparensia e ten korason pretu n ta fla la no fundu pamodi ami si n sta djuntu ku bo n ka ta largau pamodi i nu ten un kusa djuntadu abo e mau tanbe. Li na Europa li sin o ser o bu ta abo yo sta dintu ku un algen nhos oia un kusa nhos oia ti undi ki nhos é inosenti ki nhos ka sta amigo si mi yo sta dintu ku un algen 10 anu nhos ka sta juntu na 10 anu atxa ma justisa ka ten pa pa nhos ten un kusa pa nhos rapati pa mininus pa nhos fasi nhos vida avontadi tudu algen ta deta ta rebenta se kadiaba bo buru na txada ta pupa mame ku papai abo ka ta rebenta pamodi i bu sta vivi nganadu ta vivi nganadu bu nase ku kuse bu ka nase ku kexinha bistidu. Bu ka nase ku luneta na odju, bu ka nase ku karu. I ka bu nase odju fitxadu. Gosi ki mininu ta nase sima bu na txadu, pabia gosi nin sin algin ka ta fasi amor mas, gosi nin sin kas ka manda, gosi algin ka ta namora mas, ka ta namora mas nau, gosi kas ka manda. Pur isu ki mininu ta labanta tudu buru na txadu. U ta mininu des anu dja ranja algin, u ta mininu des anu dja mata algin, u ta mininu des anu dja sta mininu ku seti anu dja ten mostrason. Kile kuse? Bo ta kama ma mundu ma mundu sta na fin? Ma nau. Modi bu da konsedju, modi bu tenta fla, mosinhu, no nu tenta ser filis, pamodi idadi ya ta ben. Ami N ten algen ki vivi ku algen na 38 anu, tene gosi 40, 60, kuasi 60 anu, ka ta kume kusa pamodi kuse? Mosinhu, ami, ami, ami propi ku nha Zé Kadiabu, ku nha karni, N ta brinka ku el? Nau, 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 sta duru. N ta panha nha maleta, N ta pui, N ta panha nha saku trus, N ta pui aros, N ta nha kaminhu. Ba kexa di mi, ba toma. Nho ka ta koloka ma munti algen ta nase, ta nase konta pa ka fika na bariga. Algen ta da pa spetu, ta da ma é kili kila. Pamodi go, bo nase bo ku bu zekinha, abo nase bo ku bu zé kadiabu. Dja bu, Deus dja da un, dja da un kusinha. É sima bu ta ta trabadja ku pode kunpra más inda. Bu ta kunpra un kusa abensuadu, bu ta kunpra un kusa, ta fla, nau, gosi N ta kunpra mi so, nton N ta kunpra mi so, N ta vive nha vida mi so ku nhas fidjus, N ta ser filis. Si un dia mi ranja un algen ki nu ka sta djuntu, dja sabe ma mi atxa-m ku nhas kusa, ta sai ta bai. Nau. Atxa. Atxa. Nhos atxa. Dja N oia omi tanbe ki a vive ku mudjer, atxa mudjer ku si kasa kunpradu ki si mai da-l. Pa sai di la, ta toma mudjer kasa di tudu manera. Dja N fla nhos pa nu dexa di runhesa, pa nu dexa di ser buru, pamodi Nhordes ka ta durmi, mosinhu. Dios ka ta durmi. N ta fla nhos, munti algen a ta atxa ma el é pertu. Mosinhu, omi sta runhu, ma mudjer tanbe sta sima fri da kadera. Mi verdadi, N ta fla, amigu, ami sta ma ka ta kontenti. Kusa ki N ta fasi? Mi go, kusa ku ta dan? Kusa ta dan go? Ningen ka midjor ki ningen, mosinhu. Mosinhu, N ta konta nhos un storia. N ta oja di ami N ta fasi nhas videos, N ta brinka. Ami N ta dadu, N ta toma ben tomadu. I si da kazu ki pari, N ta da kumida. Ayan, sin. Mas, mosinhu, si nhos kre pa omi disgosta di nhos, si nhos kre pa omi odeia nhos, omi, N ka ta fla, e ka tudu omi ki é omi nau. Ten munti ki ten, e nomi ka ten mas. São munti ki nomi ka ten mas. Si nhos kre konkista un omi, si nhos konkista un omi ku karinhu, ku amor, ku konsedju, ku munti kusa. Ago pa ben fla no, bu ten ki ta fika ku mi, N ka fika ku kiminta ki parin. Pa mi N panha un limoni, pa pui kasa pa sotan ku po, pa fazen kusa ki kre. Pamodi dja bu purba Zé Kaliau di ki jetu, dja ami dja bu ten ki ta matan se kurusu pamodi N ten ki sta ku bo. Mosinhu ta panha keli na munti tolu, ma di ki jetu ka ta atxa. Nau, gera pa tudu ku bangularia. Nau, ten ki ta fika ku mi. N pa sai na Londri, N pa sai na Kau Verde, dja N pa sai na Lisboa, pa N ba ta di Joamburgu. Ami si mudjer da bida fla-m bu ten ki ta fika ku mi, kel-li bu ka ta txama-s, nen tru bu ka ta odja-mas. Pa kel-li é trosa. Kel-li é trosa, mosinhu. Mosinhu, si bu gosta di un omi, nen e ka baza omi di dinheru, nen e ka da bon karu, nen e ka da kel. Mosinhu, konsedju, karinhu. Konsedju, karinhu, nu trabadja, nu ta ten, bu ta kel-li nau. Gosi munti mudjer pa ten omi ten ki ta da karu, ten ki ta da mota. Ten faita so buru pe kume pe da. Ta basi. Anos, nos é ser humano assim. Nhos oia un kusa li sin. Ten un monti algen ku dinheru ta kume kusa sin. Sen sentimentu. Pamodi bo gosta ku dinheru si kre bo é, bo é feiu sima topada. Bu ta atxa kusa kume sin. Nen bu ka ta atxa kusa amarelu nau. Bu ta atxa kusa dretu pa kume sin. Ma é sima buru nobu, ti metadi kaminhu. Ka ta sai txada. Sima N fla, di ki jetu? Mosinhu, anos ser umanu, nu ta manxe sedu pa no trabadja. Ki ki oia mo ki N staba oxi, N ta kati-kati ki so N ama trabesa si kusa ta nta na boka stangu N ka briga la pa txon. Pa N ganha dinherinhu pa N txia kasa. Pa N kore pa kuartu pa N tranka porta pamodi ma si kumedu ma mudjer ba matan dintu kasa. Ma bu sta obrigadu sta la? Bu sta obrigadu? Ka ta da sertu bu sta obrigadu sta la? Si ka ta da sertu pamodi ka ta larga? Kusa ki ten mas txeu na mundu é mudjer mosinhu. Lensu txeu txapéu bastanti. Na si un ta fla un ta mori un ta xa ta fla. Ami go kaladi ki mi ntra di matu li pa N sta dintu pa N sta ku mudjer ku medu N ka sa ki ora ki sta pa matan. Ku medu ma N ka sa ki ora ku sta pa dadu pankada. Pamodi kuzê? Pamodi pa N vivi ku algen pa oferese ki N sta ma amor ka sta la. Pa ba toka kusa bu pode rabenta se kabiaka. Kel-li é kuzê? Nho dexa ba kandesa nho mosinhu kau verde kau verde nos é pikinoti ma nos é ka mutu tolu anos ton kau verde nton é so gera ki sabi bu ta atxa omi ta konta ku na rua kabesa leba so dja kasa txiga bai kamba ketu sima ku tume meka ta anda ta anda ketu dja fika ketu mosinhu no nu dexa di no nu ser felis nos mesmu ka nu pega na tolisa pamodi vida é kurtu ami propi mi ami ki sta li ki na ta pera nha netu ki ta ben li sin di ki jetu Nun mudjer ka ta xa pupera pikos. Kuza ki ka ta faita na mundu é mudjer. Ma ta faita pa un monti tolobaku. Pamodi N ta oja un monti, monti mudjer ku monti omi. Mosinhu ki sa ta mai lota, ta mai lota kunpanheru. Sa ta fase so kusa eradu, mosinhu. Ami N oja algen ta papia, ma algen, ten algen ki é buru propi, ten ki é tola propi. Ta fla, nau. Não, não, e sai e ka tinha kasa, sta na kasa di, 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 di kel otu puta. Mudjer ki ta txoma kel otu di puta, tudu é puta tanbe. Mudjer ma el ta baxu di omi, tudu é kel nomi ki ten. N ka ta fla pamodi sinon ta grabadu. Ayango. Dja el ta buka ko bai pa e mata kel minina, ou pa kel di kel la, e pa abri Facebook fla pa koba, e pa nau e ka fla ku mi, N ta da ramedi na bibida, N ta matal, kel é pa ke? Kel é pa ke? N ta kre pa tudu omi asin ami. Inda ki mi N kustuma, ami N kustuma sta dintu kasa ku mudjer, vida sabi propi. Vida sabi propi. Sabi da sertu propi. Ma so kes ta pensa pamodi bu sta detadu dintu ku omi dja ta flau ma N ta amau, bu atxa bu atxa dja mu ten direitu di fase kusa ku kre. Kasi ta setadu so na tolu ku bakan, ku bakan. N ta fla tolu ku bakan, ku nosenta. Pamodi bu ta sta dintu ku algen. Nau, mi na fladu ta e fla es ta ku ta e fla mi na ta bai undi ki ta bai pa mata kel mina kila ka ta fika kila kila é di meu ninguém ka di ninguém es ke bakandesa mi kantu ki omi na na ka ta fika ku mi ka ta fika ku ninguém sabe kin fasi mi sabe kin fasi pantu na fla kantu dja di trabadja ka ten na kasa txoru fitxa Mosinha argen ki aki papia Djunta ku kolega ta papia Amiga na Bai Pa menti kaminhu Bai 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 djunta ku amiga Nau E ten ki ta fika ku mi Sta ku ta e flanu Ta kontra ku N ta da pankada Keli kela E bo ki pariu E bo ki pariu Ki pariu ki minta Abo ki abo nho ta pari nho fidju nho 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 da idukason. Kela nho ka ta da nau. Na ora ki nho sta pa nho ba tra mininu fralda, pa nho fasi kumida, pa nho limpa kasa, sta so na papia na vida di ki u sabe ma kel omi ka sta la pa bo. Abo omi sima sta li, munti munta ken ta fla si nau, ta e flanu dja toma maridu. Si bu ka kuida di maridu ta tomadu e sin. Si bu ka kuida ta tomadu e sin. Si bu ka da valor ta tomadu e sin. Si bu ka kuida di maridu sima ta kuidadu ta tomadu e sin. Bu ta tomadu ben tomadu propi. Sima ta fla kumida sabi tudu algen gosta. Ma musi ka tudu kumida tanbe ka sabi nau. Fartu nada e ka sabi. Ago mosinhu N ta fla nhos tudu go. N ta fla nhos tudu go. N ta xinti pena di un monti algen. N ta xinti tristi di un monti algen. Monti algen mos. Dja N xinti, N ta xinti tristi des. Bu ta algen ku sabi da sertu, ku sabi vivi si vida di si manera di trankilu. Ma bu ten ki ta vivi na malgura, bu ten ki vivi na sufrimentu dintu ku kel algen. Bo sa ma kel algen ka sta la pa bo. Ten munti mudjer ki omi e ta oia omi so ki ben di trabadju. E sta la pa kuzê? E sta la pa e faze taxu, pa e faze konpra, pa e kuida di omi, pa e da dinheru pa feria, pa e faze tudu kel kuza. Ma omi ka sta la nen pa nen na ora di ben ta seka diabu ta bai ta txia subida bo nen beju otu nen beju ka ta da. Nau, mi ka ta nau. Mi grasas a Deus N sta sabi, N sta kansadu. N sta sabi go, N sta sabi, N sta kansadu, N sta sabi, N sta filis. Tudu ta da sertu, tudu na pas di Deus. Pabia mi N ten Deus na kurason, N ka ten maldadi ku ningen. So ki mi N sabi ma so un mudjer fla-m si, Bu ten ki ta fika ku mi, mi dja N bai. Na, e, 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 ago, yo mas tristi go, mas tristi, sima mi na fla si, e medu la pa e ka fika so. Djo li, mas tristi, mas tristi go, e kel ki ta dintu kasa. Ki vizinhu ata kume, ki bo ka ta kume. Abo ten so fama mo tene. Nho ta ntende mos? Kila ki é parti mas puzitivu, ma ke parti li ki ta bai pa munti algen spertu ki ta da pa spertu. So pa fladu mo ten maridu ku omi ki ta kume. É sima sta li. Ta fladu i no e maridu ta i flanu. Ma ke mudjer ka sa ta kume kusa no. Ke ta kume go é so vizinhu ku algen pa bo ke ta kume. Abo abo kai go ke ta ke ta di fruta go. Ke ki ten dentu kasa ten so nomi, pa nomi kel é si maridu. I kel ki abo ten, sima sta li, bu ten maridu, bu ten mudjer dintu kasa, abo mudjer ka ta dau, ka ta dau sekinha pa rabenta, el ta rabenta pa fora, abo go ta fla tudu ke bu ten mudjer, ki bo mudjer bu ka ten. Mozinhu, nhos sta, Anson nhos sta li na txada. Verdadi é pa fla mosinhu, un ben bai. Fladu sufrimentu ka morti nen pasa sabi tanbe ka bida. Si bu nasi sen nada é ka gosi ku su perde un kasa bu ka ta vivi. É ka bon kar mosinhu na kes tera li sin justisa ta dura. Ma justisa di kel omi di riba la nsin ka ta dura. N ka ta kre punha nxatia. Ten un monti mudjer dintu kasa ta laba ropa. Ta laba trus xuxu ki omi ta kume la kobon ku ladeira ta bai ta ben. Ta ben txiga kasa txatxa mudjer detadu ba pa sufá papia fla ku odeia ntxiga kasa kel-li kel-la sa lanta sedu ba trabadja. Mudjer sta la pa kuzê? Pa laba ropa, pa da kumida, pa da dinheru pa féria. Ma ku lu ve rebenta se kadiabu zeru. Mozinhu, sta algen ki ten dor na mundu si. Ma nhos ki ten nhos kabesa na dor nhos ta fika la. Nhos ta fika la, nhos ta sufri. Ah, ki nhos ta ben, é tardi dimás pa mãe ta fla di ki jetu dja flaba sin sabia, eu sou di pa tras. Ami N ta fla mudjeris, pa N konta nhos un stória, mosinhu. Pa N konta nhos un stória pa nhos ri. Mosinhu, N ten un amiga, mina fla ma e ten maridu, ma e sta ku si maridu. Mosinhu, ami, ami, N djobe kel mina dintu rostu, N ri kel mina, ri kel mina, kel mina. Mosinhu, ri kel mina, la Inglatera. Mosinhu, kel li N ka ta kre konta pamodi. Mosinhu, mosinhu, sta algen ka ta pasa mai na mundu. Mosinhu, ba konta nho kel stória li, nho ri. Nho ri, nho odja ti undi ki algen ka ta pasa mai na mundu. El fla, Nelson, N ba faze konpra mi ku un mudjer na kes N ta la Inglatera inda. N ba faze konpra, mi nkontra ku un minina, dipôs no ta papia, no ta papia, no ta papia, N fla si, N fla, el fla, Nelson, abo nha maridu nhos é amigu? El fla, Mos ta manxe sedu, ta ba trabadja. El fla, ta txiga kasa noti. El fla, Nelson, ami ku gana rabenta zeka di agu. Mos nha mina. Ami, no mos da-m pena di kel mina, purki mina N ta konsidera sima nha irma. El fla, Ami ku gana rabenta zeka di agu, N ten 3 mes mos ka ta da-m. Ma mos tinha otu mudjer pa fora. Nho persebe. Mos go, mi N baba feria, N ben di feria, N fla el pa el ba kontra ku mi. El ba kontra ku mi, el fla, Mo, aki nu ta ben, nu pasa pa, pa, pa farmasa pa N kunpra ramedi pa N mi tene zeka di agu tudu foladu. N fla, Ih, Abo ki nem, abo ki nem modi? El fla, mo, ami N ten más di 3 mes N ka ta rabenta kusa la na kasa, N ten kusa tudu foladu. Djoi, ba rabenta pa fora ku koitadu ku fomi dentu kasa. Si bu pudu konu bu ta fla nau mudjer é puta. Ami N ka sa ta difende ningen. Mosinhu, ami si N sa ma N ka ta pode, N ta sai N ta bai. Si N sabe ma tanbe ami é ki N ta rabenta pa fora pamodi N kasa sta fartu. É ka tudu omi ki sabe fase kela. Pamodi omi ten munti ki ki sai na kume pa fora ta kese mete mudjer ntu kasa. É sima bu ta sai bu ta kume la fora si ki mudjer tanbe pode txoma algen ben kume tanbe. Xa N ka pui nhos kusa na kabesa pamodi si nho ba fase si nho ba si omi ka ta nhos kusa ki nho ba pui konu pa ka fla ma é mi ki fla nhos. Ami ami tanbe si N fla pa mata kabesa bu ta mata kabesa? Nau. N fla mos ta kusa ku ta fla ku ta fla mi a ku txia kasa ki minina fla mo kai di bisikileta. Pamodi uniku kusa ki N ta fla é kel la. É sima é sima kes tiatru di ti kai. Banhera i tabuleru kai la pa txon e ka konsigi pega pexi, e pega so kaidu. Nho ba pega kes pedra li. Ami N ka ten so lingua no, ami é sepa di omi propi. Ami N ten leta grandi. Ami é ka ta da sertu, N ta panha nha boki son. Ami kusa ki N tene é so trus. N ta panha trus ku nha txapeu, N pura di ombru, mi N bai. Si kre N mete ta baxu pontu li nsin. So muita algen ki ta dita na rua ka ta more. Mi si sama N ka ta pode, N ta sai sedu, N ta buka nha beku. Ki ningen ka ta ta ganha fama. Pamodi sta un monti makakon ki fladu tanbe ma ka sta da benta kusa, ka ta sai dentu kasa. Ten un monti omi ki dentu kasa ka sta ta rabenta kusa, ka ta larga mudjer. Ami si ami si sama kusa sta mariadu. Si N sta mante kusa poku, N ta fika na kasa. Si N sama N ka tene, N ta buka beku sedu. N ta fika, N ta ba pa utru ladu. Ai, nha mãe, mozinho, dja papia ku nhos txeu, ma mozinho, N ta fla nhos un kusa, N ta fla mozinho, nhos tudu ki sta li, N sabe ma ten munti algen li sin ki tene raiba ki ta fla kel, ta fla kel la, mas, mas, ami N ta fla, ami, si N ka gosta di un algen, N ka ta djobe sis kusas, N ka ta entra na, N ka ta sta nen na si atxegu propi. Má un kusa, nhos tenta obi konsedju di simóla, nhos tenta ser filís nhos mésmu, nhos tenta i kuida di nhos kabésa, di nhos beleza. Pamodi sta un monti mudjer bunita, ten un monti mudjer bunita ki sta sukundidu. Sta un monti ómi ki é bon algen ki sta sufridu. Trafé di kuzê? Traves la undi ku ta vive, la undi ku ta sta, ku ta sta ku algen, é la ku bu ten sufrimentu. Pabia ku lanta, un sufrimentu é so lanta sedu ku ba trabadju. A ku lanta sedu ku ba trabadju, a ku txiga kasa bu ta ka ten pas. A ku txiga kasa dintu bu kasa bu ka tene pas, bu ka ten sosegu, bu ka tene amor, ka sta karinhu. Pamodi ku ta sta la? Pamodi ku ta sta nhu ta sipara bu kabeku, bu trabadja, bu banha un kuartu, bu mura bo so, bu tenta kumesa tudu di novu. Si bu atxa ma ka ta sirbi, ma sta li bu sta bu sta dintu kasa ku omi i dja dja bu fasi nhos kasa, nhos ten nhos tudu dosi ki li, nhos tudu nhos nhos batalha, ka si? Ka ta da sertu, po fika bu ta sufri, po fika bu ta sufri oxi, manhan, otra manhan. Sai bu bai, bu apu justisa, bu ten bu buka bu direitu. Pamodi ke ki di bo, ke ki Deus dau, xuxu ka ta toma, mosi. So ki munti algen ta luta ku forsa, nau, mi N ka ta sai, bo ka ta sai. Pamodi traves di di traves di un di bensu di un kusa, algen ta mata kunpanheru, algen ta ta leba kunpanheru pa un monti sitiu eradu. Nton e un algen ta fla, N da ramedi, oi mo ki es sta, mi ki ta mata, mi ki pui ta bebe. Ten monti algen ki ten maridu ka ta bebe, ka ta fuma, oxi ta bebe ta fuma. Ten monti algen ki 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 ka ta briga, ka ta nada, é so tristeza dentu kasa. Kila undi ku ta trabadja ku ta paga, nhos ta djunta nhos paga, nhos ten nhos djunta tanbe nhos nhos dividi mosi. Nhos fase un matxu pa pa nhos fidju. Au nhos ta fika dentu kasa ku algen, nhos ka ta da sertu, bu ta pai ka sta pa fidju, pai ta ta maltrata fidju, e kel-li kel-la, e konbersu eradu, mininu ta labanta sima buruku, sima buruku, sima buruku besta. Pa N ka fla? Ka nhos xatia nau. Nhos tenta vivi oxi, mo. Si ka ten nada mas sabi ki vivi ku algen pa nhos sta filis, pa nhos namora, pa nhos pasia, pa nhos pa nhos panha mudjer, nhos sai na matu, nhos rebenta se kadiabu, nhos kume, nhos bebe, panha mudjer, nhos ba otel, nhos ba feria. Ma nau, ningen ka ta fasi ma nau. Gosta di nsin é pa konta mintira, otu ta ba pa li, otu ta ba pa la, otu ta ba pa li, otu ta ba pa la, ka ben ka ben fasila. É so puru konu ta fla nta mata. Prontu. Ka ta fla mas. Mosinhu, ke ki N papia pa nho pa oxi, dja sta bon. Nho partilha ke vídiu li nsin, pe ka kontenti pe na soku na baka pamodi mantê mo trankadu dintu kes kobas. Ka sta nen magru, ka sta nen mariadu, grasas a Deus. Zeka diabu sta detadu li nsin, na mansu. Omi ki ia pari, omi ka ta pera netu, ma N ta pera tanbe ma tudu kel algen ki sta infilis, nhos tenta, nhos rasa, nhos pidi Deus, ka nhos ba pa kau eradu pa nhos matata kunpanheru nau. Pamodi nhos ta lenbra kantu nhos ta buskaba kunpanheru mor ki era tudu sabi, tudu bunitu. Gosi ka ta da mas, e tristi. Ka ta da ka algen pa si ladu. Ka nhos matrata kunpanheru, ka nhos kre oia kunpanheru tristi. Mosinhu, ami N ta konta nhos verdadi, mosinhu, ami si tudu algen ten kurason sima mi, ami N ta era, mosinhu, ami N ta fasi eradu, ma ten kusa ki ki mi N ka ta fasi. Ami si N oia ma ka ta da sertu N atxau ku bu kasa N oia klaru ma mi ami N ta sta dintu kasa ku mudjer gosi nu ten fidju kili kila nu ten kasa kre milhons N ta largau ku el N ta vivi nha vida mosi Ami N ta ser vovó dos mes mosi Ka so boka nau Ami é ka rapasinhu rostu N ten segu N ta da konsedju nhos ka ta obi ma nhos ta N oia. Ami N ta pidi Deus so ki nho ki kes algen ki ta vive juntu ku algen asin pa ka da kunpanheru pankada, pa ka mata kunpanheru, pa es sai sima es es entra, mosinhu. Sima bu buska nhos entra nhos kumesa ten algun kusa, ka ta da mas, kada algen fika na si na si kantu, kada algen ser si filis di si jetu, kada algen tenta Abri si labada, penta bu ka ti sorti, nhos pui dor na korason, nhos nhos tenta rasa, nhos pidi Deus, nhos tenta da nhos fidju edukason, nhos tenta fase kel ki é bunitu, kel ki é bon. Ka nu nu maltrata kunpanheru, si kre mosinhu, si kre omi traiu, largai mosi, ku ka sta obrigadu sta ku el, bu ta sufri oxi, manhan ta pasa. Si mudjer traiu, larga. Ami N traidu, N ka mori, mi N trai tanbe, algen ka mori, é ka nhos ki ta mori. Anhos go, kin pa no nhos, ningen ka nase ku ningen mosi. Si kre bu nase jémia. Bu ka ta fika ku si mé? Ami N ta kre pa tudu algen, pa tudu algen ser filis, mosinhu. Si kre bu ten mudjer, nhos ta briga, mas nhos ta dretu. Nhos ta briga manhan, otra manhan, ama N ka ten rezan, nho rabenta nhos é kadiadu, nho brinka, nho sabi, nho divirti. Pamodi nhos sabi, nhos amor ki nu ta kati kati ta sedu pa ba trabadja. A ku ba trabadja, la undi ku ta ku ta paga renda, la undi ku ten bu kasa, la undi ku ten bu valor, é la ku ta sufri. É la ku ten tristeza, é la ku txia kasa ku ka ten pas, é la ku txia kasa é konfuzan, é la ku txia kasa é kel-li, é kel-la. É kel-li ki nhos ten ki ta poi na kabésa. É la undi ku ta paga. Pamodi nos, nu ta kunpra kasa monti dinheru li, má nu ta pasa más ténpu na trabadju ki na kasa. Nu ta pasa más ténpu na trabadju ki pa nu sta na kasa. Aki nu sta na kasa, nu ka ten pas na nos kurason déntu kasa, nu ka ten pas déntu kasa pamodi é buru ku besta ki ia kontra. Ki nho dja nhos staba tenpu djuntu, nho nhos kasaba, nhos tinha vida bunitu. Kada mas, pamodi ki nhos ten ki ta mata kunpanheru? Pamodi ki nhos ten, ten ki ta mata, tenta mata ku kel otu? Pamodi ki ten, pamodi? Pamodi ki bu ta tenta fika tudu dretu? Mosinhu, olha, mosinhu, é tristi, é tristi bu ta odja un, un, un kasal ki kasa, ki na tristesa, na saúdi, na duensa, na pobreza, na tudu, ma era so mintira ki nhos ta konta. Ai, kada sertu, olha, kada sertu Ten kel ki é más kadera largu, ten kel ki é más satanás. Bu ta fla si, oia, bu, bu kre, bu kre kasa tudu? Ka ten prubléma. N ka kre pa na justisa, purke nu ka, nu ka ranja nos kasa na justisa. Mosinhu, li ten tribunal, ten otoridadi, ten tudu algen. Mosinhu, ningen ka ta fika ku ningen li. Ta bai bu ta dividi, ka ta da sertu. N ta sai, N ta bai nha kaminhu, N ta pui nha adivogadu, N ta pui nha kabésa friu, N ta rasa, N ta pidi Deus. N ta pui kabesa, N ta pui juiz na kabesa pa N, si N ka ta ba jináziu, ba jináziu bu trena bu fika bunitu, bu kunpra bu ropa bu fika bunitu, bu kume bu karni ku kume so sopa ku ta fika mataiadu, fika dritu pamodi nu sta ma, nu sta ma nos kauverdianu aki nu larga sabi sipara kunpanheru, nu ta kria kunpanheru ta fuma, ta bebe, ta fase merda so pa atxa ku ta fla pa fla si, eh, dipos ki N larga oia mo ki es sta, es sta banai na kara, é si ki nu gosta? Nau. Ka nu gosta si pamo nu ten fidju tanbe. Nu ka ta kre pa ningen gosta di nos fidju si tanbe. Di si moda, mos. No nu ten, no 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 nu ten un kusa mosin. Tudu kel kusa ku ta fasi di mal, N pode faseu tanbe. Tudu kel, é sima bu ta oia un algen, bu ta da un soku na rostu, N ta xinti dor. É si tanbe ki si N da un soku na rostu tanbe bu ta xinti dor. Ka nu maltrata kunpanheru no, mos. No nu ben di Kau Verdi, no no sta movi, no ta paga aves 5000 mil eru pa nu ben la di Kau Verdi. Aves algen ta buska-nu la Kau Verdi i nu ben ka da sertu. Kada ken ba pa si kantu, mosi. Sima djo, munta ken ta fla, nau, N ka ta la kai ku kasa, N ka ta la kai ku karu, N ka ta. Ka si, mosi. Abo kanta ku ben fla mamai so ben bistidu ku karu. Ah, kenha ki sa ta kore tras di ben pamodi kanta ben e ben dentu kasa. E kasa ki pari. Nau, mosi. No, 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 no. Mininu fla, Bananja ku mi, awo, ta aguenta se kadiau? Ami N ta pergunta, so ti aguenta? So ti aguenta? Si ka ta aguenta pa fika ketu. Ami, ami nau, mi, mosinhu, ka pamodi ma N ta da konsedju, ma mi N ta fasi eradu tambi, mosinhu. Ten munti kusa ki N ka ta fasi mas. Ten munti kusa ki N fla, pora, kila N ka ta kre na nha fidju, ami N ten fidju, el ta da mudjer. Ten kusa ku tu fasi pa nha fidju, N ta xati. N ta nega, N ta fla, pora, ka ta fasidu. Agora, mosinhu, bu ta oja algen, un kazal ta sta djuntu, ka sta mas, ka da mas, ka ta da mas pa sta djuntu. I ami, na nha kabesa. Mosinhu ken ki ri di tra ki ri midjor. N ta largau ka kasa N ta bai, sa kuzê N ta fasi? Ta bon, ta bon, ta bon. E imajina un kusa, abo ku algen dentu ka ta da mas, e so kuzê? Mosinhu ami N ta sai, N ta N ta ranja nha un kuartinhu, o N ta buska algen N ta mora ku el. N ta trabadja, N ta nha jináziu, N ta pui bunitu, N ta makia, N ta dizinfeta, ki manhan bu ta odja-m dretu, má bu sabe mo ki N ta, mi ta, bu ta, N ta, N ta fase, si un ladu N ta krê odja-l ta fuma, ta bebe, mataiadu. Ka nu dizeja si no, mosinha, nos é ser umanu. Nos é ser umanu, nos é ser umanu. Abo si mi dize, si bu dizeja-m pa N sta mariadu na mundu, ki no nu ten fidju, abo ta krê odja bu fidju ku pai di fidju asi mariadu? Mesmu kel ki bu ta bu ta dizejan, algen tanbe pudi dizejau tanbe. Aves, bu ka sta ma dizeju ka pudi, aves kel ku ta dizejan di mal, di mal, aves ta kai riba bo. No no tenta fasi un ba, mosinhu, nunka, nhos sa kuse ki ta paga lumi? É agu, mosinhu. Algen aki da ku lumi, dai ku agu. Algen aki kumesa papia na vida, pasa na el, bu da, bu da mon na testa, bu rasa, bu sai, bu bai. Bu sai bu bai, bu ka ta afronta mosi. Pamodi munti algen, aves bu ta ten munti bes nu ta kontra ku algen ki é eradu na mundu mosi. Aves nu ta kontra ku algen, ami ami djo, ami ami n ten un xis algen ki n konxi, ki n fla nho pamodi ki dexa-m konxi kel algen. Mosi ami n ta konta nho verdadi, mi ken ki vivi ku mi, ken ki mosi ami n ka ten koroson di maldadi, ami n ta fasi, ami tudu bes ki n ta ki n sai ta ten un algen ki ta txitxi na mi. Pake? Ami tudu algen ta buka un kusa eradu pa pun pa ami n ka ta sukundi. Ami n ta kontra ku algen li n ta papia ku kel omi o mudjer n ta papia ku el. Algen undi bu sai algen ta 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 fla e sta na tai kau pa ke? Ami é grandi ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Si oia ma ka ta da sertu larga ka sta obrigadu. Kila ki prublema. Pamodi, imajina un kusa, ami sima sta li, N ka sta ku mudjer, mas N ten ki ta odja mariadu pa pa N fla Deus ta juda ki ta fika mariadu, si Deus ta ki ta móre. Pamodi? Pamodi ki N ka ta N ka ta móre mi? Gosi, ningen é ka más di ki ningen. Ningen, djobe, nos tudu nu ta móre. E kuzê? Bu ta ta da katxa kadera na rua ku karu keli kila, N ta na lei transporti sima N sta li pa kuzê? E basta N tene vida ku saúdi, kila ki é nportanti. Basta N ten nha karni, nha zekinha ta parse manenti, N ka ta faita ningen, N ka ten nada di ningen, N ta manda-s tudu pa ba pa pa kes kau. E kuzê? Anos nu ten ki ta ser bon pa nos mesmu, pamodi kel ku fasi li é kel ku ta leba, mosi. Bu ta munti algen runhu, mosi. Munti algen, bu ta pensa li nsin, bu ta algen, algen ki ta sta más dentu ku bo ki más ta odeiau, mosi. Algen ki más bu ta fasi pa el, más ki ta odeiau, más ki ta kriau merda. Otu algen alvês ta panha di txon, ta pui. Kada dia, bu sabe ma kada vês ku ta papia na vida di un algen pode é tristi, kada vês Deus ta abensua más. Kada vês Deus ta abensua más. Mosi, ka ten algen ki omi ta papia mal di mi, sin omi li sin. Ka ta sta más di ki mi, ninhun, nu sta. Nu ta sai, mudjer ta gosta di mi. Un nu ta bai. É di ki jetu? Pero nkuantu bu ta preokupa ku mi, preokupa ku karni, preokupa ku bu fidju, preokupa ku bu kadera, preokupa ku ku bu mudjer su tene, preokupa ku munti. Nau! Mi N ka pode da un topada. So N pui vidu gosi ma N sta moku, tudu algen ta fla kel-li kel-la. Ki bo ka dan. Ki bo ka dan ki mi N ka sta ku bo. Munti algen ta preokupa so ku kel otu. Bo ta kese tanbe. Mosinhu, no no ten ki ta preokupa ku nos. Mosinhu, no preokupa ku nos. Ami djo, mi N ten tantu kusa preokupa ku nha kabesa, nin sin ata pensa nin sin. Ami so na pensa nin sin pasa la Kau Verde, dentu ku nhas fidjus. Nau, kondisons ka ta da. Aki, aki ta da. Mas ta algen ki sta na nha kaiera ta, ta, ta fofoka. Ami un algen dja panha di txon, dja pun. Ami dintu ku algen, algen ta, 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 mosinhu, algen ta fronta. Ma mi N ten kel un kusa ki N ten dintu mi, nin sin e Nhor Deus N ten dintu mi. N sabe ka ta dexa-m fronta. Ta papia ti koka. Ai kontra kumesa ta fika rosi na besta. Tudu mataiadu, otu mokeru, otu mataiadu, otu, otu ben pitadu kataradu fladu, otu sta tudu nosenti. Pero nkuantu sa ta preokupa o ta papia mal. Nu ta konxe, nu ta konxe, nu ta konxe. Pero nkuantu sa ta preokupa ku vida di kel otu, pero nkuantu sa ta tenta oja kel otu mariadu, pero nkuantu sa ta buska maldadi pa pui kel algen, pero nkuantu Deus ta sta dentu ku el. Deus na kurason. Mos ami tudu ki ami tudu ki ta entra mo na testa ntra-s. N ta peta bai entra mo na testa ntra-s. N tudu nta da. Pero nkuantu ata preokupa N ata nha bidon di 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 kumida ku kusa pa manda nhas fidjus. Pero nkuantu bu sa ta papia mal di mi, N sa ta txoma nha mai pa N txoma pa nu papia, pa nu konta partida, pa nu divirti, pa N sta trankilu. Pero nkuantu bu sa ta kre odja-m la di baxu, N ta bisti ma bazofu ki bo, ma bunitu ki bo, N ta benta seka real ma di ki bo, i ten un monti go ki si N pia N ta da ku el na txon, N ta matxika. Mas onsi ami. Dia ki N ta txiga na algen ki N ta fla-u si, ki N ta fla-u si. Bu fla kel pa bu fla-m ma N fla di bo. N ta fla-u ma N fla sin. Mi N ka ta, ami N ka ten nada ki papia na vida di ningen. Nada. Nada di ki papia na vida di ningen. Abo bu ten bu fatura pa bu paga. Bo bu tene bu mudjer intoka si ka ta opita. Bo bu tene bu fiju pa da kumida, bu ka ta da, bu ka sabi di, bu ka ta tenta po pas. Bo ten preokupa ku vida di koitadu di ke jetu ko ki sta li pamodi ta fla verdadi. Pamodi bu pensa ma munti kusa ki N ta fla li ma N ka fasi kila. Bo si mi N fasi tudu kusa na mundu. So mata, furta ya N furta pa. N ka fla nha ma nha fla ma nha furta galinha ku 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 patu ku Ku ovu, ku kusa, N fura N tropa di ki jetu? N ka ta konta mintira ma N ka fasi. Klaru ki N fasi. Ma ten monti kusa ki oxi N ka ta fasi. Ami ten kusa, ami N ka ta vivi ku ningen pa aparensia. Ami N ka ta kre oia ningen i tristi. Ami N ta kre oia tudu algen felis. Dintu kasa ku si familia, ku si vida. La ki bu vida, mosi. Mosi, N fala un kusa, N ka ta kaba ku konbersa o. Mosi, nhos ta atxa sabi, abo ku kasa kunpradu ku bu maridu. Bu manxi, bu ta lanta anti manxi, bu ta trabadja, bu ta txega noti. A ku txega kasa, bu ta kontra ku diabu dintu kasa. Bu ta fla, É na tristeza, na saúdi, na duensa. Nhos ta dja sabi? Nau, nha fidju. Abo, abo la undi ku ta vive, é la ku ta, é la ku ta ten, bu ten lus la. É la ku ta ten pas. É la ku ta sta dretu, bu ta bu ta ben, bu ta txeu, bu ta xinti, bu ta xinta, bu perde otu, bu xinta, bu bu anda dintu kasa nunpriti, bu fasi ke ku ta fasi, bu sta la na bu kasa, ma é la ku ta, é la ku ta sufri. Abo ku ta sai, bu ta trabadju, bu ta ben kansadu. Bu ta txiga, bu ta bu ten ki torna briga go, bu trabadja oi ku boka pa dikuti, Satanás, sai di nha kasa, ki nha kunpanheru Deus. Pamodi ku ta fla, nu ben di kasa nu nu e na ki kusa ta guarda manhan otra manhan, bu ta ben ten des anu ku omi ntu kasa, nhos ka ta konsigi ben di kasa pamodi justisa ta dura, ta tenta ta maltrata kunpanheru. Ami N ta fla nhos, nhos nhos ki ten nhos kabesa na sufrimentu, nhos ki ten nhos kabesa na malgura, nhos tanbe Ki ta kre oia nhos mai di fidju ô nhos pai di fidju ma mal ta kai riba nhos, ô sedu ô tardi ta kai riba nhos. Mos ami tia ki Dios ki mi dizeja nha mai di nhas fidjus, ki pari nhas fidjus, ki N ta fla ki era nha vida, pa N dizeja mal N ta pidi Dios pa toma-m. Mi dia ki N ta pa N sta la dintu ku algen Kin sa ma el ten un anu kas djuntu, dos anu, tres anu, traves di un kusa, pa N fika la, N ta prifiri sai di mundu. Pamodi, mosinhu, ten algen ki ta sufri ti móre. Algen ku ta lanta sedu pa trabadju kansadu ma buru na txada. Bu ten ki ta atura dintu kasa ku ta fla mi di bo. Bu ka ta sai, mi N ka ta sai. I abo ka e ka rabenta zeka diabu, e e ka e fasi nada. E so Mau izénplu pa nos fidju é sô margura ku tristeza. La undi ku ta vive, ku ta paga karu pa bu sta la, é la ku ta sufri. Bu ta ba trabadja, bu ta atura gentis ku ta atura na trabadju. Aves ta ten algen ku ten xefi ki ta ta sanha na bo, ta ten aves bu ta kansa, aves bu aves pregu i kusa ta martelu ta na dedu, ala nkoia tudu rabentadu purki martelu yo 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 nhos ki pretu li ki martelu ta na dedu ku ta manda puta ki pari bo sô. Po txia kasa na po ta na kontra ku buru na txada pa diskutimentu dentu kasa. Kel la ku ta paga renda, kel la ku ta vivi, el la ku ta sufri. Mosi kes parti la ki nta, mosi tudu algen ta kre ser filis, ma ten munti algen ki ta kre, ki ka gosta di si kabesa. Ten munti algen ki ka gosta di si kabesa, ten munti algen ki ta odeia si kabesa. Pamodi bo ta la undi ku ta sta bu sta sufridu, bu xinti ma ta matadu, bu xinti ma bu ka sta ben, bu ta ma memu bu fidjus, bu fidju ka ten idukason ki bali, bu ka bu sta dentu ku mostru, bu ka ta larga pamodi. Kuzê? Xa N ka fla mal di kisi. Mosinha é tristi. Ami N tenta pasa un bes tanbe. Ma mi N ta panha nha nha bikini ku nha silora N puradu onbru N dja N bai. N ta fase nha vida di nha manera. Oji bu ta txora, manhan bu ta txora, otra manhan bu ta kumesa surizu ta kumesa ben. Tenta kuida, mosinha nu tenta gosta di nos, di nos. Ka nu tenta gosta di ningen, mosinhu. Pamodi gosi ningen ka gosta di ningen. Ma tanbe si ningen ka ta gosta di si kabesa. Abo gosi munti algen ka ta gosta di si kabesa, pamodi munti algen ka ta sufri ka gosta di si kabesa. Bon gentis, bon noiti pa nhos tudu, bo tardi pa nhos tudu. Na pas di Sinhor di Dios, Santa Katarina Maria di Fatima ta djuda pa tudu kes algen ki sa ta vive nganadu. Nhu Santa Amaru. É un santu ten na boka ta pidi pa tudu kel algen ki sta ta sufri dintu propi si kasa. N ta pidi ki pas ta bai pa si kasa. N ta pidi pa tudu kel algen ki ka ta kuida di si fidjus pa pas ta kuida. Pa tudu kel algen ki fasi eradu, ki tene familia, ki tene mudjer ki sta fasi eradu, pidi diskulpa. Nhos tenta pui si ka ta da sertu, kada algen pa si ladu. Si bo bu sai ma un kusa ki es sta li é ka di bo, sai bu bai bu xa algen ta fika si vida di manera nho fika dretu. Ami tanbe N ta fika na pas di Dios. I N ta spera ma Deus ta sta ku nhos. Ka nhos skese di rasa. Si bu sta dentu kasa ku omi o mudjer ki ta faze-u so vida negru, mosinhu, da-l korason, mos. Ka nhos tenta bai otu ladu. Nhos da korason tudu dia rasa un kredu, un Pai Nosso, un Ave Maria, pidi Deus pa dau lus, pa dau bu lus ku bu nasi ku el. Pamodi bu ta lenbra ki nu ta bautizadu, nu ta pudu un kusa dentu testa, fladu ma kel-la, ma ki bu ba pa infernu, bu ta dadu ku martelu, ku pikareta, ku ku peneru, ku tudu kusa ti sai pa bu pode bai infernu. Sin, ka nu dexa kel-la kontise nau. Uniku kusa ki nu ta fase, nu rasa, nu pidi Deus pa nu pudu pas dentu nos kasa, pa nu pa ben pas ku armonia, pa bu ten karinhu, pa bu ten sosegu. Ben si kre bu ka sta ku omi. Ami, ami N ten, N ten algen ki N konxe, e kasa djuntu mucha, ma es é amigu. I nan ta fla, Nhos ta kume kusa sin? N fla, No, nu ka ta kume nos kusa. Ma es é amigu. Ma nos kabuverdianu nu ka ta konsigi fika amigu nau. Nos kabuverdianu é pa nu matata kunpanheru. Menu kusa ma ka ta da sertu, ma bu ta sta la simé. Bu ta oja sufrimentu, kel trabadju kansadu, bu ta kre txega kasa pa pa diskansa, pa txega kasa pa fla mudjer i ma ta banha di skuma, o pa fla mudjer ki. Nau, ta txega kasa, kumesa ta diskuta, grita. Pa otu mininu ta nase 14 anu, dja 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 sta kada un pa si ladu. I e ta fuma, ta bibi, ke kusa ku ta atxa pa un mininus a ku sta dintu kasa ku omi, ku ta diskuti ku omi, ku ta faita ku mai ruspetu, mininu ta labanta agresivu, ta labanta bandidu, ta ke ki sta na skola ka ta skola, ke ki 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 e bon mudjer ta fika kabesa kabali, pur isu ta fla mosinhu, nos ki nu ta pui un monti kusa ta fla si, bon, N ka ten sorti na nha vida, bu ka ten sorti nau, bo ta kori ku bu sorti. Nau mi nha família, kusa ki N fase eradu ki nha fidjus ka ta da dretu. Bo ki bu fidju a ta panha kes skola la na undi ki es sta. Bu mininu ta skola ka ta konsigi fase nada pamodi e ta kontra ku buru na txada. Agon, si nho xatia mi go, nho fika dretu. N ta pidi nho Deus pa da tudu algen pas, pa pui tudu algen pa pensa dretu, Pa ser felis, pa nu gosta di nos kabésa. Monti algen ka ta gosta mésmu di se kabésa. Monti algen ta, ta, ta pasa ténpu ta sufri, ta pasa ténpu i ku lágua na odju, ta pasa ténpu ku sufrimentu pamodi bu sta dentu ku algen ku fla si nhos ten fidju, ki nhos ten, nhos ten un kusa juntadu, nhos ten kel-li, kel-la, el ki ta pidi matau, el ki krê oiau tristi, el ki krê isu. Pabia kauverdianu gosta di runhesa. Ami dja N tenta pasa-l, má mi N ta da zeru. Pamodi ami N ka sta obrigadu sta ku ningen. Bu ta algen, mosinhu, bu ta algen di komésu ta sai se bali ka bali. Algen bu ta ta ben ku ke forsa? Nada, mosinhu. Amor é un kusa. Sima midju bu bu baza agu osi ta da. El ta da ma el ta kria pé kunpridu pa ke? So bentu ben ta poi na txon. É sima munti kusa, munti ken sta sufridu. Nho fika dretu. E, Paulinu é modi? Bu sta dretu? Nho fika dretu na pas di Deus. Mi N ta spera pa Deus sta ku nhos. Mosinhu, oxi é feriadu pa da tudu algen pas na kurason. Pa da nhos, pa nhos kria nhos fidju ku amor, ku karinhu. Alvês ka ta da sertu, má ka nhos diskuti, ka nhos maltrata kunpanheru, pa nhos ser kel ki nhos é. Nhos fika dretu. Deus ku nhos, Deus ku mi, tudu na pas di Deus. Bo noiti pa bo. Nhos fika dretu.